Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sarthe Tokbi arong along Nilip Democratic Forum candidate Avinash Ronghang ahem along kedamtang Aru niphai 16 arni Nilip along polling center 27 amaiphu lapen kongchunbang atum aphan pangrumsi seke kipipon amei kangni. Non kevangji Nilip ahavar along bangphu kilik ahut ingtangkring pen kachepahaidun long pemeji aphan pura kedamtang Aru niphai 16 arni NDF a candidate Avinash Ronghang ahem along chetongsi ason ason kachethan kachimum ajaimek kedengpon. Bangso amei along kadokave long 27 polling center along klembangphu klembangphi lapen kaprek kaprek akhei mate Okhomia, Adivasi akhei atum ta methang asong pen che-osi NDF along chingbedun. Bangso amei along polling center isi along pen bang throk arat atum vangsi kadokave bang 600 sose arat atum chetongdun. Non malom Nilip ahavar along NDF asong pen kaita ason ason kachingki kachethan pen chenglok aduk pajangplung anpin. Lapen non aphong ke Nilip along ke NDF si haivek pupusi pherangke athengno ningjepon. Hai Avinash Ronghang ahem alongsi nelitum labangso leadership training lo, mate seke kachipi labangso aphuthak nelitum dak peman ponlo. Lasi 27 of PS angbong pen abangke nelitum dak pini chetong penlo. Dolang sitame ajak abangke pini botor meme pen pon nangle thekthelo. Sitame pini nelitum dak kachetong ateng pen assessment kache-en ateng pulotangte nelitum NDF atum hai-etlo. Kevangji labangso MAC election abangke nelitum NDF atum hai pamelo. Lapen dolang pini nelitum dak nelitum aphrang keklem ponji lahai abang nelitum kadokave dak chingki chethan ponlo, nelitum secrecy dak chingki lason kachingvai pon dolo. NDF akongchunbang Benting Terang lapen NDF lamjai sarpo Sujit Timung atum ahin pen tame non kevangji MAC bangphu kangvai ahut ke NDF asongsi hai ponvekpo puta thanpon. Amei kepadopon nangkok alamthe ke lahelo. Non nangkeleji Rusi kachiklo Karbi Anglong Autonomous Council MAC election paman ponpo, lasi labangso MAC election paman pon along lakhang para pho Nilip constituency pen ta nelitum thekser, reset asongja pu, akhai Avinash Ronghang aphansi pahai ponpo, lasi labangso kepahai ponji aphan kopi kopuson asai si klem nangji ma pusi pini Nilip Democratic Forum aphan kekroi Nilip constituency along polling station along 27 do, lalo 27 polling station along ta nelitum Nilip Democratic Forum PS committee dolo, lasi labangso PS committee along committee arpu kedeng atum aphan pini nelitum dak a PS tin pen ta president lapen secretary lapen solo atum aphan ta president lapen secretary lapen riso nimso atum aphan ta president lapen secretary atum aphan dak candidate ahem ahongjai along phasi pini candidate ahem along nelitum abangphutin pen nelitum chethan chimum mei. দিছোঁ। আৰু মইতো আগত আছিলোঁ বিজেপিত, গতিকে যিহেতু মানে একো এটা দিয়া নাই বুলি বিজেপি চৰকাৰক মই ক'বলৈ নাযাওঁ, দিছে, কিন্তু মোৰ দেখাত আৰু অনুভৱত যিসকলে পাব লাগে সেইসকলক দিয়া নাই বুলি কৈছোঁ। আৰু যিসকলে টকা পইচা থকা ডাঙৰ ডাঙৰ মানুহকেইটাই পাই যায়। Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.